l'hyménée et l'amour. Sur le seuil des enfers, Eurydice éplorée s'évaporait légère, et cette ombre adorée, à son époux en vain, dans un suprême effort, avait tendu les bras. Vers la nuit éternelle, par-delà les flots noirs, le destin la rappelle. Déjà la barque triste a gagné l'autre bord. Tout entier au regret de sa perte fatale, Orphée ira longtemps sur la rive infernale. Sa voix du nom chéri remplit ces lieux déserts. Il repoussait du chant la douceur et les charmes, mais, sans qu'il la touchât, salir sous ses larmes, rendait un son plaintif qui mourait dans les airs. Enfin, las d'y gémir, il quitta ce rivage, témoin de son malheur. Dans la trace sauvage, il s'arrête, et là, seul, secouant la torpeur, où le désespoir sombre endormait son génie, il laissa s'épancher sa tristesse infinie, en de navrants accords arrachés à son cœur. Ce fut le premier chant de la douleur humaine, que ce cri d'un époux et que sa plainte vaine. La parole et la lyre étaient des dons récents. Alors la poésie émue et colorée voltigeait sans effort sur la lèvre inspirée, dans la grâce et l'ampleur de ses jeunes accents. Des sons harmonieux telle fut la puissance, qu'elle adoucit bientôt cette amère souffrance. Un sanglot moins profond sort de ce sein brisé. La muse d'un sourire a calmé le poète. Il sent, tandis qu'il chante, une vertu secrète descendre lentement dans son cœur apaisé. Et tout à coup sa voix qu'attendrissent encore les larmes qu'il versa prend un accent sonore. Son chant devient plus pur, grave et mélodieux. Il célèbre à la fois dans son élan lyrique l'hyménée et l'amour, ce beau couple pudique qui marcherait fier sous le regard des dieux. Il les peint dans leur force et dans la confiance de leur vœu éternel. Sur le temps qui s'avance, ils ont leurs yeux fixés que nulle pleur n'a terni. Leur présence autour d'eux répand un charme austère, mais ces enfants du ciel descendus sur la terre ne sont vraiment divins que quand ils sont unis. Oui, si quelque erreur triste un moment les sépare, dans leurs sentiers divers bientôt chacun s'égare. Leurs pieds mal affermis trébuchent à tout moment. La pudeur se détourne et les grâces décentes qui les suivaient, formant des danses innocentes, ont à l'instant senti rougir leur front charmant. Eux seuls, en l'enchantant, font à l'homme éphémère oublier ses destins. Leurs mains douces et légères le soutient dans la vie, le guide au tombeau. Si les temps sont mauvais et si l'horizon semble s'assombrir devant eux, ils l'éclairent ensemble, appuyés l'un sur l'autre et n'ayant qu'un flambeau. Pour mieux entendre Orphée au sein de la nature, tout se taisait, les vents arrêtaient leurs murmures. Même les habitants de l'Olympe éthéré oubliaient le nectar. Devant leur coupe avide, ils écoutaient charmés, et d'une oreille avide, montait vers eux la voix du mortel inspiré. Ces deux divinités que chantait l'hymne antique n'ont rien perdu pour nous de leur beauté pudique. Leur front est toujours jeune et serein. Dans leurs yeux, l'immortelle douceur de leur âme respire. Calme et pur, le bonheur fleurit sous leur sourire. Un parfum sur leurs pattes raye encore les dieux. Bien des siècles ont fui devant leur lointaine, où la trace entendit ce chant. Sur l'âme humaine, plus d'un souffle a passé, mais l'homme sent toujours battre le même cœur au fond de sa poitrine. Gardons-nous d'efflétrir la fleur chaste et divine de l'amour dans l'hymen éclose aux anciens jours. L'âge est triste, il pressent quelques prochaines crises. Déjà plus d'un lien se relâche ou se brise. On se trouble, on attend, vers un but ignoré, lorsque l'orage est là qui bientôt nous emporte. Ah, pressons, s'il se peut, d'une étreinte plus forte, un cœur contre le nôtre, et dans un nœud sacré.